2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sana maganda. Pampo si ate, te. Ayan. Okay. Ano na? Magpatsaw ka dyan, tito. Watch. Ay. Ten pala yun. Queen din. Queen? Queen din. Hindi, queen din. Isang chow lang. Isa lang. Pachaw, isa lang. Isa lang. 7. Ako yan eh. Wait, wait. Hook. Ito na lang. Tapon. 5. Baka sunugin tayo ni tito. Ina ko po. Queen pa rin. Sunog, sunog. Oh. Sapaw. Sinapawan aketch. Quatro. 4 na lang? Hindi mo rin masabi. Di ba yan? Kailangan joker. Isa-isa ka pa. Lahat na natin yan. Sinagad na. Inubos na. Sinagad-gad na. Oh, thank you. Kuha Sinapaw pa. isa. Sa'yo na. Yan, thank you. Nakapagbaba din. Okay lang pala yung naantay nun eh. Hindi Tapos na sabay sunog. draw. Sapaw pa. Yan ako Dito. makadraw. Sapaw sa king. Hindi ako makadraw. Sapaw din yan. Aba, 5 piso. May bayad. 6. 6 lang pala eh. Oh. Pungit. Tapon. Pungit. Talo ako 2 joker ko eh.